Nag-idi po ako para ihagatabang ang sakong pamangkin na si Ralph Angelo Monte Alegre na taga San Juan man po. Ay siya kaya po biglang nag-bar down po gabos ng mga chemical niya, ang mga gabos na laboratories niya. Kaya po siya nang luya. Ngunyan po, nagpa-MRI kami, araw kaya, CT scan, gabos-gabos po. Yan po ang tinao po sa muya, sa kuya, ng 61,000. Kaya salamat po sa kapwerte, gabos na bill kan sa muyang pamangkin, na bayaran po. Papasalamat po ako kay Congressman El Rey, Governor Luigi, Congressman Mix Villaperte sa pagtabang po nindo sa muya, sa pamilya mi. Salamat pong maray.